Rimeithuida ningkashi tui hāngga, achonthang Pastors Day li, ishi church workers bing, Ojā Victor, Ojā Lightson, Ojā Ngtangmi, Ojā Soya, Ojā Rejoice, ithumli nathumna mathālāk eina saksākhami chiwui vang ningshilāk haira da hāngkhangaina. Nathum mi kachungkhana saksāmiya. Chieina individual sāda i maningshirarthura. Kha atam kachida wuklungli ningshiya. Vareli nathumli ningda ningshiya kaji hi mamalaimilu kaji hāngkhangaina. Ningshilāk haira. Iwui experience eina hānglu jiakha, Bangalore Church li ot kasā hi iwui kula kamahaina. Pastor sākhareli sākhare experience hi ila sākharena. Kala kula mahailāk eina hikathā church ningkālāk kahaiya, theithangmeilāk kahaiya church li rākasā hi iwui kala ishi shimkhurwui kula kamahaina jida khuiya. Chieina nathumli ningshilāk haira, Vareli ili hikathā church li ot sākhavai chihokharāwui vang Vareli ningshilāk haira kaji hi rimeithuida hāngkhangaina. Hiva hi microphone hi khuithuimeikhala. Ashama ithum seihā kasā atam khuikāra. Chieina hi space teokha darkar sāra, chieina hiva hi teokha khuithuimeisāla hiva hi. Isaiah wui tuipam khaniwui eina pheisin sālaga aja ngathorwui paokaphā hi hāshokkida leida khaleina. Tuipam kharepali paokaphā khuikharā mi akhawui maramli kahāngna. Tuipam kakhanepa chiliya kakhananga rao kajiwui maramli kahāngna. Ishiwui Bible translation katharpa hiliya, ina singda khaleipa hiliya, title zangmida lei, 52 verse 13 wui title chi kakhananga rao da zangmida lei. Paokaphā khuikharāpa eina kakhananga rao maramli aja ngathor hi matuisa kajina. Khipāna pao khamathā mashāngai maleirakhala? Khipāna paokaphā masamphangkhangai leirakhala ithumwui marak hili? Achakum chi ishi Tangkhulnao akha Lingarajpur eina Fraser Town wui chili shimānhaodala, gaharnao akha. Chieina ishi Tangkhulnao katongana hapta akha shuka phālaga, hapta akha kashine thang chi samphangdala. Sunday thang samphangda. Sunday thang chi katamnao longna aja church wui thili, ali katamnao long volunteers katonga sālaga Bangalore li chailaga, vāphāra da ngarānhai sāchinda. Chieina chithang chi church sāmamānlaga kupki jihaira chieina pao zangrāsai ili. Ojā mipa chi samphanghaira da. Chiwui khamathān chi ithum hāngpai maleimana. Yang, ina chithang chi hili kālaga, seihā sāki chieina ina, ngasotnaobing pao khamathā leihaira kho, ithumna kaphā mi chipa chi samphanghaira kho chieina, ina thāda yangda chieina nathum katonga, sringphālāk eina, ha, da kasā chi, chitheida i thāda chi. Paokaphā samkaphang hi khipā masamphangpai leida. Paokaphā hi mi katongkhana welcome kasāna. Aja thot hi mobile wui thot dala. Nawui mobile li SMS paokaphā samphangngai. Nawui mobile li ngasotnaona nali call kharā chi pao khamathā samphangngai. Nawui mobile li na, nawui boss wui eina, akhavā eina pao khamathā hi samphangngai. Mobile li na, nana phāda khalei otpam chi nali samphanghaira, khipāna manganāngaimada, chikathā pao chi. Nana ngaraida khalei admission chi, college admission ka, training admission chi, kahaolāk eina sāda khalei chi samphanghaira kho, khipāna manganāngaimada. Nana honsānlāk eina leida khalei promotion chi nali mihaira kho, khipāna manganāngaimada. Paokaphā hiya ithum katonga nganāngai jina. Aruihonwui example eina yanglu jiakha, ithum mi kachungchang hi, aruihon hi kazāda leida. Thālāk eina dengue, ha? Ishi Tangkhulnaona dengue da pronounce sāi, kha shapshiliya dengue da pronounce kasāna. Dengue kazāi da marāwui da hospital li vālaga test yang chieina, na malung ringlāk eina test result chi ngarai dala. Chieina asam test result chi ung chieina, ai nawui hi normal lei chi atam tharan chili, na maringphāmala? Na dengue kazāi jiakha na makhanangmarala? Paokaphā hiya khipānakha welcome makasā maleimana. Jishu mapharāranglakha zingkum 500 shok mamangli, Greek pāshi eina Persia naobing hi rai rāsālaga Marathon kaho apam chili rai sā jina. Chieina rai chili, Prohona iwui kahorna kaji mashunglāk kajang. Rai chi crucial sālāk kajina. Kajiva rai chi Persian naona yuihaiakha Greek naobingli raopamli haowa kaji. Greek pāshina yuiakha athumna raopamli mazanglui kaji. Chieina rai hi yuika mayuikhala da keinung Athens li Greek naobing hi khonsanlāk eina khangaraina. Rai khayui makhayui pao chi. Chieina chithang chi yarnao akha Phidippides da ana raipamwui eina yonglaga keinung Athens li raiwui chānpao chi unghānga. Greek chiwui eina jiakha, Nenike kamei, nenike kaimei da hānga ji. Chiwui kakatpava, ithumna yuihaira, ithumna yuihaira da hānglaga, ungthisanghaowa ji. Kajiva mile 40 shukki hi ngasamrālaga pao chi milaga thikahaina. Ana khiwuivang hithāda chikatta, ngaleiwui tungli rai chi yuihaisālala, tara lungliya jahaz eina Persian naobing leida khaleina da. Chieina yuihaira kaji hi keinung pao, keinungli pao chi marāsangakha, tara lungli zatda khalei, jahazli zatda khalei Persian naobing china rālaga keinung chi khuipai jidala. Ithumwui rai hi shimānhaira jiakha ning teohaida da surrender sāhaipai jidala. Chieina jahazwui mibing hina keinung chili marāranglakha ana thaklāk eina rālaga ithumna yuihaira ji khamathā pao chi khamahi darkar sālāk jina. Pao chi mile 8 yonglaga mihailaga thihaira. Awui memory eina aruihon ithum marathon hi yongda khalei dala. Aja nathum kaikha huida kharāla MG Road wui marathon chili, china block sāhaida chi, nathum kaikhana huida kharā dala chang. Paokaphā khipāna maningchāngmada ithumwui maraklila. Marathon wui rai chiwui mamangli, zingkum 50wui mamangli, Cyrus awunga, Persia wui, Persia jiakha aruihon Iran li kahāngna ya. Persia wui awungana Babylon li rai rātālaga yuilaga, ana paokaphā Jihudibingli mi. Babylon li pamda khalei Jihudi nathum aruiya shim ungpai haora da Cyrus na paokaphā mi. Jihudibing vang chi maringkaphā paola, ringkaphā paona da. Jihudibingwui vang khokharum dharma kazat hiya Jerusalem li leida khaleina da. Jerusalem wui Vareshim chili makhorumakha ithumwui khokharum hi makāpaimana, makāshungda leida khaleina da. Babylon miwui ramli kathāda ithum khorumra kaji leida khaleina da. Chieina Cyrus na nathum ungpaira kaji haina athum hi pao chi khamathā chi sālaga ringphānā kahaina. Chimang maningla aruiya chiwui eina Babylon wui eina Jerusalem, Judah ngaleili pao chi hong jina. Aruiya ithumwui yurbing hi Babylon eina ungpaira kho kaji hukum taira kho, ithum ungrāra da lei kaji hi mi pao chi hong jina. Chiwui vang eina atangwui akhum 59, 52, 7 eina 10 chili zangda khalei chi, atang pāda kahai chili, chi chili thāda kharāna. Phungrei tungli paokaphā khuikaphunga, chingri kahai vao malan khame, khamathāwui paokaphā khuikaphunga, huikhami vao malan khame, Zion li nawui Varena munga da kahānga awui phei kayākha mathā do. Babylon eina Jerusalem hi mile 500 kasāna. Mipa chi mile 500 aphei eina zatda leira. Kha awui paokaphā phunghaokida Bible na nawui phei khamathā chi da hāngda lei. Phei ya khi mathāda leira khala mi mile 500 zatda kha phei chi kok serhaira jang hak serhaira jila. Awui phei hopla thāda yurang kanhaira jila. Kha ana paokaphung chi mathāna haokida nawui phei khamathā kajina chang. Ina Bangalore li tamda leilakha, iramli ung chieina, Ukhrul chi atamli ya taxi la maleisāngaroktu, chieina Ukhrul eina iram ya phei eina katāna. Brigade Road li vālaga Suet wui pheihop akha lokhuina ina. Lupā 900 khamina aruili mamalairanga. I, athum atamli 900 chang. Chieina ina mangmulāk eina kathara pheihop chi Ukhrul eina iram zangra jiakha ina chi sanglaga zang china wo. Chieina zanglaga Ukhrul eina Ngaingoi nangda rāhaira, chieina Ngaingoi eina iram katā chi thāda katānda. Chi katāli pheihop chi chili kak kahaina kathara chang. Ya. Mile iram eina, Ukhrul eina iram hi mile 12 shukani, 12 shukani. Chi kazat eina nangna pheihop kathara eina nangna kapshapda lei kajila chang. Babylon wui eina Judah khaung mile 500. Awui phei khi mathāda leira khala, awui pheihop chi khi mathāda leira khala. Kha ana paokaphā chi mathā, khamathā khuihaokida, nawui phei khamathā da Bible na thāda hāngda lei. Chili ngaraida khalei, Judahli ngaraida khalei Jihudibing vangla pao chi mathānai. Khiwui vangla jiakha, Babylon li tukvākahaibing chi Israel li theithangkhamei katonga tukvākahaina. Chieina mi makashokbing, makānkhanābing chi Jerusalem li haikahaina. Kathem theithangkhameibing katonga Babylon li kavāhaira. Chieina kathāda pao chi mathāhaoda, theithangkhameibing chi ungrāda lei kho. Ithum arui Jerusalem pamda khalei chi theithangmei vāthaokida otla masāpai, mangāla mavāpai, kha kathembing chi ungrāda lei jihaokida athum chi mathān china. Athumwui ashangva, athumwui lansinla athum ungakha phāhaora kaji hi theilaga athum hi mathān china. Shimung vāhaira kaji pao khamathāna. Kha mathākhamei pao akha akhum 53 chili rārāda khaleina. Khikhala jiakha, nathumwui kachot kachāng, nathumwui kakhanang, nathumwui khavāt chi kakhanang arao china phungmihaora da pao chimei. Kakhanang arao hi khipāda, kaji hi Bible kathemnala aruila khipākha matheiranga. Kha kaikhana hāngda kakhanang arao hi Israel li kahāngna da hānga, Israel yurli kahāngna da hānga. Kha ishi Vareshibingnava hi Jishu Khristali kahāngna da ithumna khui. Kakhanang arao hi khipāda, da awui maramli research sālaga, zingkum 1000wui mamangli themlāk kahaiya shapshinao akha, S.R. Driver da, Samuel Rolles Driver da. Ana Isaiah wui hili commentary kapi chinda. Kha kakhanang arao hi khipākhala kaji matheirarthu ji. Chieina awui commentary chi a chila makapila thākahai. Themlāk kahai mina, S.R. Driver hi. Kha a eina tangda kakhanang arao hi khipākhala matheirarthu da, i awui identity matheithuda i thāhaoki da thākahaina ana makapilu china. Kha ithumwui aja theikhuiliya, hi Jishu Khristali na kahāngna da kahānga. Ana ithumwui kakhanang, kachot, ringkaphāla, ringkashila, ana khuiphungmihaowa. Da mi akhana mi khangateiwui kakhanang kachot ringkaphā hi matailāk eina kakhanang hi phungmipaila? Nawui kakhanang, nawui kulakshi chi ina phungmipaila? Second World War atam tharan chili, ili thāda ningli sāzung sālāk kahai akha example. Ina zingkum 23wui thili example rākashina pulpit li chang. Ina example li khareli i yaronda leilaga ishāva Ramkrahangli Christmas lecture ungsāli shichinhaira. Chiwui thili aja hi ina rākashina. Nathum kaikhana theida leira, Father Maximilian Kolbe kajiwui khararchan chi. Father Maximilian Kolbe hi Rairei kakhane atam hitharan hili phadop apam Auschwitz kaho apam chili pamsā china. Chili athumli Germany wui Nazis bing hina chakshilāk eina sālaga pamsā china. Auschwitz li kapambing chiya thihao kaji mimangmei. ringshokra kaji hi malei jina. Thangkha hi jail chiwui eina mi akha hi yamshok haowa ji. Chieina jail wui commander pa china mi akha yamshok akha, awui mahut mi 10 thingasakra, phāshi sāra da hānga ji. Chieina ana pamda khalei shim chi, shim ngatengteida jail pamrao haola. Ana pamda khalei shim chiwui eina mi 10 khuishoklu. Mi akhawui mahut mi 10 hina tandi phungra da mi 10 kapangshok ji. 10 kapangshok machaili mi akha avānao akhali kapangshok chieina ana yarui mangāli chapshok haowa ji. Ipreivali masamphangluimara chang, i chang. Inao khanili, naomayara khanili masamphangluimara chang da ana chapa ji. Chieina Father Maximilian Kolbe hina commander pa chili hānga ji. I awui mahut i thihaowa, ali chihaolu da hānga ji. Chieina commander pa chinala, nana chithākha mayai, awui mahut nana thihaolu da athum mi 10 hili zat mamizālaga thingasak kahaina. Chieina athumli kathi apam chili akhurli na, akhurli pamngasak china zat mamizāla, tara mamizāla. Khuikavā atam tharan chili Maximilian Kolbe hina seihā sā, David na kapikahai laa chi einala pāchithei. Jishu Khristawui kathi khararchan chila hāngchitheilaga athum chili hapta 2 kapamna. Zat mamizā ji eina, athum doctor bingna hāngda zat mamizā kaji atamliya, nawui akhri hi thenghaowa ji. Ithumna sā theng khangasak thāda yang, mayatungli sā makao khangasak thāda thenghaowa ji. Chiwui khangashei chi hāngpai maleimana ji. Chimang maningla nawui akui ngatok hi mei kachui thāda chuiya ji. Mi 10 chili hapta 2 chotpamda leida khaleina. Richangna haokida athumna athumwui ngachira chi manga ji. Richangna haokida, thaina haokida. Hapta 2wui thili vāyang chieina mi matimang ringsai, kathum chiya ringlala thāda thikahai sāna, khakchuila pamda khaleina. Akhamang mik rakta seihā sāda pamsai, khipāda Father Maximilian Kolbe a pamsai. Chieina apam chi aruiya darkar sāhao, mi katharli chihosanglu darkar sāhaokida athumli ari kaplaga thingasak haowa. Ari rākap atam tharan chili ana awui wuipāng hi khangshoklaga kapmilu da kaplaga thingasak haowa. Kathi atam tharan chili awui amai chi chingri eina thihaowa da ithumna pao chi samphanga. Chili guard sāda khaleibing chinala athumna pao naoda kahāngli, hikathā mi hi matheilākranga. Hi kachangkhat tekhamatei mina da athumna hānga. Father Maximilian na kathi a hi zingkum 47 tāsai. Ana kankhami mipā chi 1995, 95 li haida ana kathi chi. Zingkum 95 li a hi thi jina. Chieina mi chipā chi kum kachida Father Maximilian li ningkashi sāda jail apam chili vālaga kum kachida a kathi atam chili vālaga seihā sāmi da hāngda lei yang. Nawui kula kashi chi ina phungmipai wo. Nawui khangazan chi, nawui khon kashi chi ina phungmipai. Father Maximilian Kolbe va mi akhawui mang phungmi jina da. Kha Isaiah li hāngda khalei kakhanang rao Jishu Khrista va mi akhawui mang maningla mi saikorawui kakhanang kachot hi ana phungmi kahaina. Kala tuipam chili yangtākha kakhanang rao hi awui azakla mizak mathāthui da na hānga. Okathui katongawui kachot kachāng phungmikha khisāda machotkida. Nathum ramli lui vālaga, lui vālaga lui eina ot khuiungakha, kharit rit khuiungakha azak mathāla. Ngavoda khalei chi azak mamathāmara jila, ningla chotnahaida azak khangateira jila. Jishu Khristala okathuiwui otrit hi phunghaokida, chotnahaokida, awui azak chila ngacheihaowa da hāngda lei. Mi akhana mi khangateiwui cross phungkhami, kula kashi phungkhami, khon kashi phungkhami hi kasāla sāpai. Mi akhawui kazātla akhana khuithuihaoki kajilila, ishiwui Indian history li kachāng leipam, khararchan leipamda khaleina da. Nathumna Mughal dynasty wui khararchan chi phaningungakha, Humayunna, Baburna, ashi naomayara Baburwui kazāt chila khuithuimihaowa kaji leida khararchan chi. Baburwui naomayara Humayun chi arui thi kaji haokazālaga, chieina ashāvāna seihā sāi chi, inaomayarawui kazāt hili rāzanghaoranu da khararchan sāi chi. Awui pet li kuida khararchan sā chieina, zangzangda ashāvāli awui kazāt chi rāpakhailaga, ashāvā kazālaga thihaowa kaji hi leida khalei. Mi akhana akha khui. Kha Jishu Khristanava okathui katongkhawui kachot kachāng hi khuimikahaina. Cross tungli. Cross atung chili pamlaga ana theiwo. Nathum shirui kaphungli kā mi chungda leira, ila yaronda lei kākahaina. Shirui kaphungli kākha, thāda ngashanung ngashanvākha Tangkhul ngalei katong theiserda. East la, South la, North la, West la. Tangkhul katonga thei jila. Jishu Khristala ithumwui kachot chi khuilaga cross li kāhok kathang atam tharan chili, kachuiya apam chieina ithumwui kachot kachāng katonga thei jila. Kachuiya apam, cross apam chili. Cross chili ithumwui kachot kachāng chili ali ngasoda yoppi eina thao, shaoshanhailaga, chotlāk eina azak chila thāda shakshilāk eina hokthangda leilaga, yana yangtākha okathuiwui katonga theina. Nawui kakhanang, nawui kachot, nawui khavāt, Jishu Khristana katheina. Kha chithang eina matangmana. Kakathum thang chi a ringshoklui. Kakhanang kachot china kathi china ali mayuimana. Khararchan akha kazikpa shi, shapchinao kazikpala khararchan akha leida leida. Jishu Khrista kathiwui eina ringlaga shok atam tharan chili, ali guard sākazā mayon kazang mazā chipi chili, bichar sākhavai apamli hoi ji, shākhi sākhavai. Chieina bichar sāda khalei, hukum tākda khalei court bing china chipipa chili ngahāna ji. Jishuli mayon pamda khalei chang, kathum thang Friday na phoklaga Saturday, Sunday mayonda khalei chipipa chili ngahāna ji. Na khamashung hāngrala? Hāngra. Friday li kathāda shok. Friday li ya ina Jishu Khristali iwui pāngli leihaira da ina langsolāk eina ali singa. Saturday thang kathā, Saturday thang hi a hi manglā hi kasā eina pamhaowa. Sunday thang kathā, Sunday thang chiya ina iwui pāng eina tuksinglaga, yanglāk eina tuksinglaga, kachiwui ngathor thong chiya, ili pangkhamei pingkhamei pangshap akha rālaga, Jishu Khrista chi iwui pāng eina shokhaowa. Ina masingrarthuwa, kathi, chipi, ina masingrarthuwa, iwui pāng eina shokhaowa da hāngda lei. Kathiwui hu, kathiwui pangshap, kakhanangwui hu pangshap chi Jishu Khristana ithumwui mirin eina khuishokmi kahaina. Chiwui vang eina Paulna awui Philippians wui chithi chili, mathānlu, mathānchinglu, Philippians wui mati chili hāngda leida. Nathum Bible katheibingna theida leira. Philippians wui chithi kapi atam hi Paul hi jail li zangsāda. A thi kaji atamli da. Kha ringshimeithui kaji atamli, thihao kaji atamli, mathānlu, mathānchinglu, da hāngda lei. Bible li mathānlu da, kalali zangda khalei hi, aruiwui New Testament li zangda khalei hi, Paul wui chithi marakli chili chungmeithui ji. Philippians wui nao chithi chili. Kachot atamli, jail li zangda khaleili, akhama thihaoni ka da ngaraida khalei chili ana, mathānlu, ringphālu da hāngda lei ji. Khiwui vang da, Paulna thei jila, okathuiwui kathi, kachotwui hu hi Jishu Khristana khuithuimihaora, khuithuimihaira kaji thei jina. Athum katheming hāngda ithumna khanangda khalei, khuikazāda khalei hi, maram tharāwui ngachaili, maram shini mungshokni ji. Ithumna khalatta thāda chotpamda khaleina yang. Maram shini mungshokni ji. i pass masānika, i promotion masamphangnika, i kazāonika, tharao marakli maram shini mashokna. Jishu Khristana khuishokmei kahai, chiwui makaphā chi, hu chi khuishokmei. Greek wui church na hithāda hānga. Kazingramli atam kachida phanit sāda lei chi, phazāngarokta. Hapta akhali akhashida kazingramwui phanitwui zatkhang chi okathuili tāshungi da hāngda lei de. Sunday ngathor shong. Kazingramwui phanitwui zatkhang chi Sunday ngathor shong ithum worship sāda leilaga hili tāshungi da hāngda lei. Tākashung atam tharan chili, ithum chili shaishapta, phazāda, ithum khamathā ringkaphā chi samphanga da hāngda lei. Arui ngathorla kazingramwui phanit chi, sokhami chi hili tākahaina. Chiwui sokhami chi ithum samphangkhavai sāsa. Choir na arui laa sāra. Chieina laa sāda khalei atam tharan chili, kali kasāda nathumwui marakli Varivarana Manglā Katharana kasatsangmida, i Varivarali ningshingaiya. I Varivarali pongaiya. I Varivarana iwui khuithuimi kahai chi sāngasakngai chi leiakha mangā hili rālu. Seihā sāmika. Iwui ningli kasatsangkhami hi aja hapta hili kateokha khaleina. Yaruibingli holaga mangāli holaga seihā sāmilu kaji. Kali kasāda ili Manglā Katharana kasatsangmi thāda, nathumlila kasatsangmida leiakha, chikathāmida leiakha, choir na laa sāra arui, laa sāmanda leilakha, nathum hili rālu, seihā sāmika. Ina leishiya ili kahoma, awui leikashi mahāngarmana. Krush tunglila thimi, ashila shokmi. Leikashi chili i ngasāmchingra. Thangkachida Jishuwui athishurda, ana thanmida kala mashima. Ngashun ngayā atam kachiva, Jishuwuili homkhamiya lāka. Ana mavātlākla wonluimizai. Tara khamathing pamli thanvāmi. Phākhamataiya lukhamashan iwui vang. Ana homida khikha mavātma. Thangkachida Jishuwui athishurda, ana thanmida kala mashima. Ngashun ngayā atam kachiva, Jishuwuili homkhamiya lāka. phungwui kahai tharanla, ana khamashung pongli homzatmi. Tangkhamang tampakli lamana chima, ili hommida ngasomi china. Seihā sāsa ithum. Leikashiya Varivara, nanaongarābing hili ngalingda khalei saikorawui seihā, athumwui kapo masot khami ningkashi nana theiya, nana khuisangmilāklu. Ithumna nawui ming singlaga arui hili seihā sāda khalei hi, Varivara nana nganāsangmira, kala hili nganingda khaleibing hi nana theimilākra kaji ithum shitsanga. Athumwui mirin, ot kasā, zatvā kaji saikora hi Varivara, nana nganingmihaokida mangā khavā, kula khamahai ngasāngasakmilu. Athumwui kakhanang kachot hi Jishu Khristali ngasoda cross li yopi eina shaoshanmihailaga, nana cross tung eina yangthālaga athumwui kakhanang kachot ringkaphā saikora theikhuilaga, Varivara sokhamiya mirin chi athumli milu da poda khaleina. Hili leida khalei saikora hi nawui lukhamashan leikashi pāng china singmilaga athumli chihomilu. Athum mangli maningla hili kazipaida khalei ithum saikora tunglila, ithumna seihā sāda khalei, ithumna khanangda khalei, ithumna chotda khalei hi Varivara, nawui cross pheizingli ithumna kharāta haoki. Ithumwui kakhanang kachot hi khuimilaga, nawui ringkaphā, nawui pangshap chi ithum saikorali sangmilu da poda khaleina. Saikora hi Jishu Khristawui ming singda, ningkashi eina ngasoda seihā sāda kapona. Amen. Amen. Ningshilāka saikora. Tangkachida Jishuwui athishurda, ana thānmida kala mashima, ngashungaya atam kachiva, Jishuwuili homkhamiya Naga. Ramzat changuna ot kakup tharan, ana iwui shimli thanvāmira. Chili ina ringphāda ngasāmkhuira. Leikashibingli ngasoda pānra.